Мышкы заҵәык ауп иаанхаз, нас 2015 шықәса аҭоурых иазынхоит. Ишаԥу еиԥш, ашықәс анҵәамҭаз иаамҭоуп аихшьаалақәа рыҟаҵара, агхақәа ралкаара, хшыҩзышьҭра рзура, аихьӡарақәа рылагәырӷьара. Ҳаргьы иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳҽазаҳшәоит лкаақәак рыҟаҵара. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Агәҭыха». Изеиԥшрааз иҳаҩсуа ашықәс? Ҳәарада, уи хҭысла иҭәын акультуратә ԥсҭазаараҿы, аспорт аҿы, уҳәа аҳәынҭқарра ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Убасгьы досу ихатә ԥсҭазаараҿгьы ахҭысқәа маҷмызт. Ҳастудиа асасцәа уахатәи ҳаиҿцәажәараҿы иаҳзеиҭарҳәоит иалыркаауа ахҭысқәа. Ишәсырдыруеит ҳастудиа асасцәа. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, асамбо азҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багаҭелиа, Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәеи рыхьчара рминистр Ельвира Арсалиа, ашәаҳәаҩ, акомпозитор Омар Сангәлиа, иара убасгьы ашкол амилициа акурсант Дауҭ Џьынџьал. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала ҳнеиааит зегьы. Нас иахьатәи ҳаиҿцәажәара, Борис, шәара шәыла салагар сҭахын, шәара мышқәак раԥхьа шәхынҳәит, аҳәаанырцә шәыҟан, убри атәы ҳзеиҭашәҳәа. Аҵыхәтәантәи ала ишәҳәозар, нас, ҩымш раԥхьоуп арахь Аԥсныҟа санаа, Санкт-Петербург ҳәа ақалақь аҟны ицон, уа имҩасуан, сара самбогьы сқәԥоит, адзиудо ҳәа иҟоу ақәԥарагьы, аҩбагьы акы иаҩыркуагьы ыҟаӡам, аҩбагьы сықәгылауеит. Уа аԥхьара сыман, абри международный атурнир ҳәа иҟоу аҟан, даҽа ҩба, тәым ҳәынҭқаррақәагьы ҩба ҟалан, нас саргьы Аԥсны ҳәа убыс ахьӡала аԥхьара сыман. Аԥхьатәи амшқәа рзы хәыҷык иаҳцәыцәгьан, Аԥсныгьы ҳәа ус ҳақәдыргылаӡомызт, аамҭақәа шыҟаз ишәымдыруеи. Иахьа уанӡа ҳнеит, Аԥсны рҳәо ахьӡала ус ақәгылара сыман. Аԥынгылақәа ҳәа акагьы ыҟаӡам, усоума? Аԥсны ахьӡала шәанықәгыло. Абри Урыстәыла аҩныҵҟа ушьҭа аԥынгыла амамкәа анӡа ҳнеит. Иҟоуп, сара Москва ахьӡала сықәгылоит, самбо 70 ҳәа ашкол, абри ахьӡала иара дзюдоума, самбоума сахьықәгылоу, иара убри ахьӡалоуп сшықәгылауа. Аҵыхәтәантәи уажәы сынтәа афбатәи сықәгылт, абри сынтәа иара абри ашықәс ҳазҭалаз. Афба рахьынтәи нас, есымша аиааира ибзиагәышьоуп, угәы иҭаку, аха адунеи аҟны сықәгылан, Израиль, Ашдод ҳәа иҟоуп ақалақь аҟны. Убраҟа, ну, са исхароума, ҽакума, асудиацәа рхароума, сынтәа аиааира иалымҵит, ахԥатәи аҭыԥ абронза ҳәа изышьҭоу убри ааныскылеит. Егьыс уа снеиаанӡа нас Урыстәыла саиааихьан, сынтәа ҩынтә дзюдогьы саиааит, асамбогьы саиааит, нас еиҭа атурнир ааԥхьара сыман, сынтәа 70-летие аҟамзи ари, иахымҵуази, аибашьра Џьынџьтәылатәи, уи иазкынгьы ааԥхьара сыман, уагьы сынтәа санықәгылаз аҩбатәи аҭыԥ скит уа. Нас уи аамышьҭахь еиҭа асамбо еиҭа ааԥхьара сыман, уа актәи аҭыԥ, уажә сахьаазгьы актәи аҭыԥ ааныскылеит. Абас. Абыржә Санкт-Петербург актәи аҭыԥ аанышәкылама? Актәи аҭыԥ аан. Ишәыдаҳныҳәалоит, ҳәарада, уи қәҿиара дуӡӡоуп. 56 шықәса шәхыҵуеит. Нас самбо, дзюдо аҿы иара абас ақәрала аҳәаақәа амаӡам, излеилыскааз ала. Иамоуп, иамоуп, уи зегьы еилыркаар сҭахуп, ирдыруазар сҭахуп. Аспорт ауаҩы, нас, иаҟами, юниор ҳәа иҟоуп, юноша ҳәа иҟоуп, молодёжь ҳәа иҟоуп, по мужикам ҳәа иҟоуп, нас среди мастеров, ветеранов ҳәа иҟоуп. Уже 30 шықәса ауаҩы даннеилак аспорт шьҭа даҟәыҵыр иҭаххар егьыр ҟалоит, уи аамҭазы ҳәа ма изынамыгӡазар ҟалоит, дунеи анзымиааизар ҟалоит, ахәбатәи аҭыԥ, аԥшьбатәи аҭыԥ иго, нас адзиудо ҳәа иҟоу аҟны 30 нахыс аҩада азин ыҟоуп ақәԥара. 65 шықәса ухыҵаанӡа. Асамбо аҟны 25 шықәса иалагоит, 25 инаркны, уи 70 шықәса ухыҵыргьы ауеит. Уи агәабзиара умазар, нас уазыҟаҵазароуп, агәабзиара умазароуп, уажәы анкьа иҟаз агәабзиарақәа ыҟаӡам, уажәы зегьы иаҳдыруеит, уиаҟара шықәса ухыҵны адунеи аҟны уцан уалахәхо, ачемпионатқәа урылахәхо, уи аџьабаа аҭахуп ирацәаны, ирацәаны. Нас 70 шықәсанӡа шәара даҽа 15 шықәса аамҭа ду шәымоуп, иҵегьы аиааирақәа шәгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ишаало ҳбап, ишаало ҳбап, макьана иахьынӡасылшо збалап, ус снеилап, сгәы иаанагоит макьана ус, сынтәатәи исзынагӡазҭгьы, аҩынтә адунеи саиааизҭгьы, нас Урыстәыла заслуженный ҳәа иҟоугьы сырҭаран иаҟан, сынтәа исзыҟамҵаӡеит, хәыҷык ус иҟалеит, сара ахԥатәи згеит, саиааит. Уи иара есышықәса имҩаԥыргома? Ари есышықәса ицоит, еиҭа сцараны саҟан, сара Чехословакиа, па дзюдо Европа сцараны саҟан, аха апаспорт абри ирҭахым, ирыдырмкылаӡеит, сынтәа Европа сымцаӡеит. Нас сахьӡаны, спаспорт ҟаҵаны, наҟ убри ачемпионат мира сахьӡеит, аха ус хынтәуп сара абри адунеи ачемпионатқәа срылахәуижьҭеи. 2016 шықәса рзыҳәан шәхала шәырхуама? Еиҭах аицлабра. Схала сырхәуеит, иашала, абни сгәы иҭоу убри нагӡароуп, ус сгәы иҭоуп, самбо мацара акәымкәа, дзюдогьы, Европагьы, миргьы схала сырхәыр сҭахуп, вот, убри 16 шықәса ҳәа ишәҳәо азы. Еилкаауп. Иҭабуп. Уажәы, нас, Дауҭ Џьынџьал дыздыруа, нас, хыԥхьаӡара маҷзар ҟалап, избанзар иара, нас, телехәаԥшрала знык заҵәык ауп иӡбахә анаҳҳәахьоу, уи уажәы уи ахҭыс еиҭах ишәгәаласыршәар сҭахуп. Уажәы арежиссиорцәа анҵамҭа ҳдырбоит, аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа аԥхынра ажәабжьқәа иаздырхиаз ҳахәаԥшып, нас ҳажәабжь иацаҳҵоит. 19 шықәса зхыҵуа аҩбатәи акурс астудент Дауҭ Џьынџьал Очамчыра аԥшаҳәаҿы даныҷаԥшьоз аамҭазы, шәсыцхраа, сыԥҳа дзааҟәрылоит ҳәа ан лыҵәҩабжь иаҳаит. Уи иҟасҵарызеи ҳәа дымхәыцкәа, имаҭәақәа шишәыз амшын далаԥалан, 10 шықәса зхыҵуаз Гванца Чидиаԥҳа далигеит. Рыӡӷаб заҵәы деиқәзырхаз арԥыс иахь иаадырԥшуа ацәаныррақәа ҳәаа рымам. Лаб Рауль Чедиа еиҭеиҳәоит, Галантә Очамчыраҟа амшын ҭалара ҳәа иргаз рыԥҳа аӡы ацәқәырԥара дууп ҳәа данҭарымҵа, Гванца лани лареи ацәқәырԥаҩсага ишықәгылаз, лан лгәылҽанӡамкәа ахәыҷы амшын далаԥалеит. Аха аӡсашьа рыздырӡомызт ани аԥҳаи. Гванца лаб убри аамҭазы ари аҭыԥ дацәыхаран. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ дазааигәан аԥсуа ҷкәын Дауҭ Џьынџьал. Иааирԥшыз агәымшәаразы ԥхьаҟа имилициа хараны иҟоу Дауҭ Џьынџьал ианашьоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳаҭыртә шәҟәы. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳазыхиоуп. Ашкол аҿы иазгәарҭоит акурсант ибзианы аҵара шиҵо, ихымҩаԥгашьа вба ауҭартә ишыҟам. Ауаҩы иеиқәырхаразы иҟаиҵаз ашьаҿа дара иџьарымшьаӡеит, избанзар, иааирԥшуа иуаҩреи иҟазшьеи еилдыркаауеит, ԥхьаҟа уи иҿырԥшыгоу азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩы иакәны дшыҟало. Ҳкурсант ихымҩаԥгашьа бзиоуп, дааӡоуп. Иҭаацәа рахь схы ахьҳәаны исҭахуп исҳәарц иҭабуп ҳәа. Убри арԥыс дахьаҳзыраӡаз. Иара иазнеишьа ахәыҷы данеиқәирхоз иубартә иҟан, дазхәыцны, иԥсҭазаара ашәарҭара шҭагылазгьы, илиршеит, дмышәаӡакәа амшын, усҟан ицәқәырԥон, иӷәӷәан, амшынгьы дуун ацәқәырԥара. Илиршеит, дмышәаӡакәа ахәыҷы илеиқәырхеит. Иара Дауҭ ихаҭа иҟаиҵаз афырхаҵара атәы алацәажәарагьы дацәыԥхашьоит. Ԥшыхәра шасҭоз убыс исаҳаит аҳәҳәабжь, аԥҳәыс лыҳәҳәабжь. Уи анызба, сааҳәызар, избоит сылаҿы, ну, аӡӷаб аџьы, ну, амшын дшаго. Исылшоз зегь ҟасҵеит. Дауҭ Џьынџьал иеиқәирхаз аӡӷаб хәыҷы ааԥхьара илҭеит октиабр 1 азы иҟало лымширахь. Амашәыр аныҟала август 2, Чидиаа рҭаацәараҿы иазгәарҭалоит рыԥҳа Гванца аҩбатәи лымшира аҳасабала. Амра Амҷыԥҳа, Саида Аиба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ижәбеит усгьы анҵамҭа, сара исҭахуп Дауҭ ҳнапы изеинаҳҟьар. Ас еиԥш иҟоу, нас, ауаҩы иеиқәырхара доусы, нас, иԥсҭазаараҿы уҩыза, доусы, ҳәарада, нас, уаҩ бзиазар дақәшәар иҟаиҵоит, аха, нас, ус абас анцәа ианеишьеит, Дауҭ абас дқәыԥшны иара ауаҩы иԥсҭазаара еиқәирхарц абри аҩыза алшара ииҭеит. Ахәыцха аамҭа умазма? Исымаӡамызт. Просто, ну, сизбон ахәыҷы амшын дшагоз, ахәыцра аамҭагьы исымаӡамызт. Ну, ари анызба, са сразу, ну, с личного удостоверения, с телефона иааҭызган, салаԥалеит. Ну, амаҭәақәа сшышәыз убас саналаԥала, дааҭызгеит амшын, ну, уже амшынгьы ацәқәырԥақәа дуун, амшгьы бзиаӡамызт. Избеит дшагоз, нас. Ан лыҳәҳәабжь уаҳаит, ааи, усҟан? Ан лыҳәҳәабжьгьы саҳаит, уи зегьы ансаҳа, сааҳәызар, избоит аӡы дшаго, аӡы данагоз, нас салаԥалеит, сымаҭәақәа сшышәыз убас арахь дааҭызгеит, амшын аҟынтәи. Аӡсашьа бзианы иудыруеит, усоума, иабоуӡеи? Ааи, аӡсашьа бзианы издыруеит, избанзар са абарҭ аканикулқәа анҳауаз, убысҟан есымша ақыҭарахь сааныҟәон, уа аӡы, ну, аӡаҿы аҷкәынцәа зегь ҳаизон, ҳҽаҳкәабон, ҳхәмаруан, ҳччон, И убри нахыс, ну, сшыхәыҷыз аӡсашьа сдырҵеит, ну, саб иоуп исзырҵаз аӡсашьа, и убри нахыс, ну, ибзианы сыӡсоит. Иарбан қыҭоу уабатәиу? Са Збидиатәиуп. Аха Очамчыра сынхоит, ашкол, Очамчыра актәи ашкол салгеит. И аусурагьы Очамчыра салагар сҭахуп. Апрактика зегьы, ну, Очамчыра сахысуан ԥшьымз. Ари асиужет усҟан аԥхынра аефир ахь ианцаз аамышьҭахь, нас, уа урдыруа уалагеит. Ну, Очамчыра зегь сырдыруан са, избанзар, уа сынхон, уа сааӡахьеит, ашколгьы уа сырҭан, зегь ҳаибадыруеит. Ус сара Аҟәа санаауазгьы ани ателевизор сызбоз зегьы, молодец, уара ахаҵара аурԥшит ҳәа сарҳәон. Ну, ирацәан уи сазҳәаз. Абри азанааҭ залухи? Абри азанааҭ сара сшыхәыҷыз, абри, именно абри азанааҭ сҭахын, ҳаԥсадгьыл, ну, аправонарушениақәа ҟамларц. Ус ӡәыр дыҟоума уҭаацәараҿы абри азанааҭ узҿыԥшша, нас, узхьыԥшны абри азанааҭ иалухыз? Сҭаацәараҿы иоуп, саб иашьа доуп аус зуа, абра Аҟәа аус иуеит. Усгьы сашьа, усгьы, ну, сашьагьы аус иуеит, ара иалихит абри азанааҭ. Саргьы, ну, абри зегь анызба, саргьы сҭаххеит абри азанааҭ алыхра, са иалысхит абри азанааҭ. Абри азанааҭ ала до конца сҵар сҭахуп, сыԥсы ҭанаҵы. Иҭабуп, иҭабуп, ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Эльвира Анатоли-иԥҳа, нас иҳаҩсыз ашықәс акультуратә ԥсҭазаараҿы хҭысла ибеиан. Еиҳарак зегь реиҳа ихадоу ҳәа иалышәкаауеи шәара? Есма, иаҳхысыз ашықәс, нас, абыржәы ашықәс анҵәамҭазы иҵаауеит алыҵшәақәа. Сара сгәы иаанагоит, ари ашықәс шымҩаԥысыз ахәшьара арҭап ҳәа, нас, инаԥшуа акультуратә ԥсҭазаара интерес измоу. Сара, нас, сганахьала исҳәар сҭахуп, ҳара иҳалшоз аиҳарак ҟаҳҵеит. Ашықәс аналагоз ҳара планс ишьақәҳарӷәӷәаз, иаҳзыҟамҵазгьы акы ыҟоуп, аха иахьаҳдыруаз ҳадгылеит. Исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарра ахь ҳадгылаз даара азҵаарақәа рацәоуп. Ашықәс мариаӡамызт. Акультуратә хҭысқәа рыдагьы иҟан. Абри уажәы сааҭгылан ишәзеиҭасҳәар сҭахуп. Абарҭ амшқәа рзы, иацы даара ҳара ҳамҭа дуны иаҳзыҟалеит Аԥсны Ахада ишьақәирӷәӷәаз Аԥсны аҳәынҭқарратә сиа абаҟақәа, акультуратә баҟақәа, акультуратә ҭынхахьчара иаҵанакуа абаҟақәа зегьы ахьану. Ари шықәс дуӡӡак иаҿын ҳара ҳкультуратә ҭынхахьчара адепартамент аусзуҩцәа. Ари шықәсыкала иҟауҵо акәӡам, аха уаанӡа аусура шыҟаҵазгьы, сынтәа ихарҭәааны иацҵаны, абыржәы абра сара сахьынӡатәу, дара убра иалацәажәоит, убри аҩыза ахҭыс ду ҟалеит ҳара ҳзыҳәа. Ари ашықәс нас ирацәан, сара уажәы сазааҭгыланы культуратә хҭыск хаҭала саламцәажәар ҟалап, аха атеатр аганахьалоума, амузыка аганахьалоума, амузеи оума, дара акультуратә хырхарҭақәа зегьы иаадырԥшит дара ирылшоз ари ашықәс азы, нас, даара ирацәан ииашаз ахҭысқәа. Нас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳара ҳкультуратә усзуҩцәа, аҟазара иалоу ауаа, абри ашықәс ахҭысқәа рацәан, иҳадгылеит. Иахьа аҭагылазаашьа уиаҟара, нас, иманшәаламзаргьы дара русуразы, ирыгу ак шыҟоугьы, зегь акоуп, дара рҟазара иадгылоуп, ҳаргьы иҳадгылан убри аҟнытә, нас, акыр ҳалшазар, дара ирыцеиҩаҳшоит ари. Акык-ҩбак иаҳҳәап, иалышәкаауеи шәара? Иалыскаар сҭахуп аопера аганахьала имҩаԥысыз сынтәа ирацәоуп, убри, нас, уеигәырӷьар алшоит. Хьыбла Герзмаа лфестиваль амҩаԥысра инарҭбааны, иара иаатит апрель азы, Вена, ара имҩаԥысит, нас Нью-Иорк, абри акультурақәа, акультура еидылҳәалеит абарҭ ақалақьқәа, акультуратә қалақьқәа. Нас Алиса Гьыцба лоума, дара, иара аоператә ҟазара, уажәы нас аҿар ҳамоуп даара абаҩхатәра змоу. Убырҭгьы рхы алархәны дара рхатәы концерт аадырԥшит. Нас имҩаԥаҳгеит абри акультура азҵаарақәа инарыдҳәаланы акультуратә сессиа ҭагалан имҩаԥысыз. Ишьақәҳарӷәӷәеит апрель мзазы Фазиль Искандер изку акультуратә фестиваль, уи нас сынтәа ҳаԥхьаҟа еиҳагьы инарҭбааны имҩаԥысуеит. Шемякин асахьаҭыхҩы иаара, ҳара Парижҟа ҳцара, абри акультуратә цҳақәа аимадара, даара иаҳҭахын абри ашықәс иҭагӡаны, абри акультуратә еимадара ҳәа ззаҳҳәо, ҳахьнеилакгьы, ҳкультура ззымдыруа роуп акәымзар, издырны иахамҵгыло ауаа ыҟаӡам. Ҳара ҳбаҟақәа роума, даара интерес рымоуп ҳара ҳабызшәа. Абыржә Франциа ҳаныҟазгьы, уа иҟоу дара интерес рымоуп, абри Аԥсны шыҟоу рдыруп, иара иадҳәало зегьы интерес рымоуп. Ҳалацәажәон, ҳаԥхьаҟа, нас, иааҳарԥшыр ҳҭахуп абри еиԥш апроект, Франциеи Аԥсни еидызҳәало, акультуратә хҭысқәа абри шәышықәса ирҭагӡаны иҟалаз зегьы. Уагьы нас ацхыраара ҳауеит, иҟалап уигьы наҳагӡап ҳәа. Нас Шемякин иаара, Сокуров, еицырдыруа, Урыстәылеи адунеиаҿы еицырдыруа арежиссиор, сынтәа ара иҭихит иара исахьаркыратә фильм. Абри иааиуа ашықәсазы уи Москва идырбахоит, иҟалап иара Венециатәи афестиваль иалахәзаргьы. Уигьы сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳкультура, нас, иаҵоу, џьара даҽа тәылак аҿы ауаа ирдырып ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә, нас, ахҭысқәа рацәан. Урыстәылеи ҳареи ҳкультуратә еимадара аазырԥшуа апроект акультуратә сезонқәа сынтәа имҩаԥысит, Арган 40 шықәса ахыҵра азгәаҳҭеит, убри аҟнытә еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩцәеи аорганистцәеи ыҟан. Иара асезон мҩаԥысит, сара сгәаанагарала аҽарҭбааны, инарҭбааны иазгәаҳҭеит, иагьхыркәшахеит Москва, нас ацәыргақәҵа аԥсуа сахьаҭыхымҭатә галереиа афондқәа аазырԥшуа ацәыргақәҵа, убри ашьҭахь, ҩымш, нас рашьҭахь, Санкт-Петербург, Владимири Мединскии сареи иаҵаҳҩит 2016 шықәсатәи ҳара, нас, ҳкультуратә еимадарақәа аазырԥшуа ҳапрограммақәа. Нас исҳәар сҭахуп, ҳара ҳзы даара, нас, игәырӷьара, игәахәара дуун. Иара абарҭ амузыкеи, атеатри, акәашареи, ашәаҳәареи рыдагьы аҭынхахьчара, акультуратә баҟахьчара апрограмма иахьадгылаз Урыстәылатәи ҳколлегацәа, убри аҟнытә апрель мзаз ҳара араҟа имҩаԥаагоит аконференциа ду, аҭынхахьчара тема хадас измоу. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, зынгьы исҳәахьеит, нас даҽазнык исҳәар сҭахуп, акультура даара зегьы ирзыманшәало, амилаҭқәа зегьы ирзыманшәало бызшәахьеит иахьа еиҳаракгьы. Избанзар, нас, адунеи аҿы зынӡа имариам аҭагылазаашьа, аха ҳахьнеилак иара акультура, абри акультура иаҵоу азҵаарақәа уанрылацәажәо, проблема иузымӡбо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Шәажәақәа рыла, 2016 шықәсагьы убас акультуратә ԥсҭазаараҿы хҭысла ибеиахоит. Ааи, даара хҭысла ибеиахоит. Ҳара абыржәы иара аплангьы ашьақәырӷәӷәара ҳаҿуп, ирацәоуп ҳара ҳҟазара иадҳәало ҳашәҟәыҩҩцәа рыхәылԥазқәа, нас аиубилеиқәа рацәоуп, ҳаԥсуа драматә театр аиубилеи ыҟоуп, ҳҵараиурҭа, акультура иадҳәалоу аҵараиурҭа аиубилеи ыҟоуп, даара ирацәоуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ансамбль аиубилеи ыҟоуп. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, акультура интерес змоу, бзиа избо рзы иҟалап ахҭысқәа дара аинтерес зцәырызго. Ҭабуп. Омар, нас, ишәзыннажьи шәара иҳаҩсны ицо ашықәс? Сара издыруеит, шәымшира ыҟан, 50 шықәса шәхыҵит. Ишәыдысныҳәалоит уи ахҭыс, ишәзеиӷьасшьоит аманшәаларақәа, иара убасгьы арҿиара дуқәа. Шәара иалышәкаауеи, шәара шәхазыҳәан имҩаԥысыз арбан? Алкаара ҳәа музыкант, композиторк иаҳасабала исҳәар исылшо убриоуп. Исзыннажьыз зегь реиҳа ашәа ҿыцқәа изыҩқәаз абри иалырҟьаны, абри ашықәс иалырҟьаны. Сгәы иаанагоит, акомпозитор игәалаҟазаара аныҟам, амузыкагьы иауӡом, ҟалашьагьы амаӡам. Абри ашықәс убас ииасны ицеит, сҩызцәа гәакьақәа анкьа ҳаналагаҵәҟьоз раԥхьаӡа амузыка ҳнапы ҳанақьҳәырсуаз, убасҟан исыцқәаз сҩызцәа гәакьақәа дареи сареи даараӡа абри ашықәс аус еицаҳауеит. Зыԥсы ҭоу музыкала. Убри азгәаҭазар сҭахуп, еиҳарак зыԥсы ҭоу амузыка ануаҳалакгьы, абни акомпиутерный музыка акәымкәа, ауаҩԥсы еиҳарак иаразнак иҟазарагьы цәырҵуеит, ихәыцрагьы ҽакалагьы ҟалоит. Абри зегь ҵәахны иҳамоуп, абри сгәы иаанагоит, даараӡа еиҵыхны абри апрограмма ҟаҵатәуп, зыԥсы ҭоу амузыка ҳАԥсны аҩныҵҟа. Иаҳагьы ҳаиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аинструмент аҿы ахәмаруама, ашәа ҿыцқәа ԥаҳҵеит. Џьара ажәытә ашәақәа ҳамазаргьы, убарҭ ареанимациа рзуны, даҽа аранжировкак аҭаны, абри зегь ҳҳәоу еибыҭаны аҷкәынцәа дареи сареи, убри ауп еиҳарак иалскаар исҭаху. Иара азыӡырҩцәа, ахәаԥшыҩцәа уи еиҳа ирҭахуп ҳәа шәгәы иаанагома? Сгәы иаанагоит. Ицқьоу зыԥсы ҭоу амузыка. Ицқьоу зыԥсы ҭоу амузыка, избанзар, еиҳа изырҭаху шәасҳәоит. Избанзар, иара рмаҳаӡацт макьана. Уи изызҳауа аибашьра еилгеижьҭеи акомпиутер ҳәа ак ҳаӡбан, асцена уаҩы даақәгыланы, уи еилкаауп, телехәаԥшраҿы ҭыхрак ыҟазар, егьизар, уи иҭаҳхуеит. Аха амузыкант дзыԥсоу, ихә дзакәу, дҳараку, длаҟәу удырырц азыҳәан, аинструмент зыԥсы ҭоу ала дзымхәмаруазаргьы, аккомпаниатор дааганы длықәгыланы ашәа иҳәаны, убри ауп сгәы иаанагоит амузыка ҳәа захьӡу. Егьи, шәҭахызар, иахьа Есма, шәаргьы шәслух бзиоуп, издыруеит, шәхәыҷы аахижьҭеи. Убас шәанысҵап, аха абри аопера дабалҵеи ҳәа. Уи, Омар, сара акомпиутерахь сыхәаӡом, башоуп. Ҟаҳҵахьеит, исыҩхьеит быбжьы, сгәалашәоит сара зегьы. Иҟоума иахьа аԥсуа сценаҿы иара убри? Иҟоуп, иҟоуп. Аҿаргьы рацәаны иҳамоуп, аҷкәынцәа, баша имаашьар. Уи еилкаауп, нас, анота аҵара ҿыц изаламгогь дыҟоуп, егьуп, аха убригьы хәыҷык инахәаԥшыр, аинструмент аҿы абни агаммақәа, афортепиано, убжьы иуго, иуҳәо ашәа, аккомпанемент иарбан тональности убри узымдыруазар, убригьы даара иԥсарҽуп. Баша ак саҳауеит, исҭахуп, исҳәоит ҳәа ус иауӡом, ҟалашьа амаӡам. Уи акомиссиа бзиа анкьа ианҳамаз, абри СССР акомиссиа ҳәа ианыҟаз, итәаны, иаразнак ирбон ауаҩԥсы аҵара змоуи зҵара змами. Асцена данаақәлалак иаразнак, уигьы иаразнак аҿышәра иалагон ари. Убригьы, убри ҳазыхынҳәыр, иахьа ҳпрофессионализм иаҳа изҳауеит ҳәа сгәы. Ԥеиԥш амоума иара нас ҳа ҳҿы акәым, ҳа ҳҿы мацара акәым, адунеи аҿы? Адунеи аҿы зегьы абри апериод изхысыз, ҳара убри амҩа ҳақәланы ҳрышьҭаланы ҳцоит, избанзар, зегьы ибзианы ижәдыруеит, еибашьрак ҳахьит, ибзиақәамыз аусқәа ҳрықәшәеит, Аԥсны зегьы ижәдыруада, даара абриоуп, убри амшала, макьана абри ҳпроцесс мцаӡацт. Урыстәылеи Америкеи зегьы ирхысхьеит абри ҳа ҳазҿу. Макьана амҩа ҳануп ҳара. Ушьҭа анҵәара иалагеит, избоит, абни акомпиутертә музыка аԥсра иалагеит, избоит, иаҳагьы сгәы иаахәоит, избанзар, ҳҿар изҳауа музыкантцәаны изҳар сҭахуп. Уажәы нхыҵтәи ҳәынҭқаррак аҿы дцозар, дазыҟаҵаны, аброуп абаза ахьыҟазааша. Убриоуп иаҳарак аԥхьагылара замоу. Ана дунеины, егьины, ушьҭа, ну, Кавказ иҟазар ҟалап абри, Нхыҵ Кавказ ҳашьцәа ахьынхо, макьана уажәыгьы иҟоуп фонограммала иқәгылоу, егьуҭаху. Убри шьҭа аҟәыхра, сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьуп. Уи амҩа ҳанылар еиӷьын. Нас 50 шықәса акомпозитор, арҿиаҩы изыҳәан ари, нас макьана, ишԥарҳәо? Уажәоуп саналагаз ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәоуп шәаналагаз. Шәаԥхьатәи шәыгәҭакқәа ртәы. Сгәы иаанагоит саԥхьатәи сыгәҭакқәа, сара ахаангьы аӡәы, нас, инаганы иарбаны, дара рхала аҷкәынцәа ирҳәоит, егьылоит акәымзар, аӡәы амни исырҵан, амни са сымшалоуп изидыруа аинструмент ҳәа убри бзиа избаӡом, аӡәы схы-сҿы ахӡыргара бзиа избаӡом. Абри нас, сгәы иҭоу убриоуп, аҿар изҳауа, хьынӡасылшо срыцхраауа, ашәа ҿыцқәа ҩны, дара идсырҳәо. Убри, зны саргьы исҳәогьы ыҟоуп, егьуп, аха сеиснымаало ашәа ыҟами, иҟоуп убри аҩыза ажәақәа, убри аҩыза атекст апоетцәа рҿы иаауго. Са сеиԥш зхы шлоу 50 шықәса зхыҵуа дықәгыланы ашәа иҳәо, уи иара ихы инаалаӡом. Уа иҟоуп ақьачақьра, абзиабара иатәқәоу, егьиуа. Сара шьҭа амаҭа зуцәаша рақәра сықәроуп азыҳәан. Сгәы иаанагоит, ашәа ҿыцқәа иҩны аҿаргьы идырҳәо, саргьы исҳәо. Уи ҟазҵо зегьы агәалаҟазаароуп, еиҭах исҳәахуеит. Гәалаҟазаара бзиазар, абри ашықәс иҳаҩсыз ҳгәалаҟазаара бзианы иҳаҩсит, аиаша шәасҳәап. Аԥхынроума, ҭагаланоума, егьиума, ҳахәмаруа, ҳаччо, абас зегь рыла, убас инагӡаны Анцәа иҳаиҭааит аамҭа. Борис, шәара шәгәаанагарала Аԥсны аҩныҵҟа аспорт аганахьала хҭыск еиҳарак иалышәкаауа арбану? Ну, сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, аҷкәын хәыҷы аӡәы, Гәарамиа ҷкәына, адунеи аҟны дачемпионхеит, далукаартә еиԥш, дара уаԥхьаҟагьы узықәгәыӷша хәыҷы бзиа иоуп. Уи акы, аҩбатәи нас, уажә ҳазҭало ашықәс, зегьы ижәдыруеит, Олимпиада ду ашықәс ауп, уа аԥсуа ҷкәын нас Царгәыш, дыжәдыруеит, Денис, зегьы ҳазхәаԥшуа убри ауп, убри ауп абыржәы ҳазызхәыцуагьы, аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп, убри Урыстәыла даиааироуп, абыржәы турнирк аҟны даиааироуп, нас еиҭа Урыстәыла даиааироуп. Сгәы иаанагоит, убри диааины, убри дықәԥаны Олимпиада аҟны, шәа ижәдыруеит, гәыӷрас иҳамоу, Анцәа ҳиҳәалароуп зегьы, ҳаԥхьаҟа убри далахәны даиааир, иаргьы, иара ус дыҟоуп, ибзианы дааӡоуп иара, убри ауаҩԥс. Ибзианы дааӡоуп, иԥсынрагьы бзиа ибоит, илымшогьы, илшогьы, сгәы иаанагоит, убри акы агьижьуам, убри Олимпиада аҟны алахәрагьы, аиааирагьы, Анцәа дыҟазар, ҳаԥхьаҟа иганы убри иаҳбар, убри ауп. Даара дҳазыгәдууп, даара дыбзиоуп. Анцәа уаҩы ҳиҳәоит, конечно, нас Анцәа ани еиԥш ауаҩы иаҵеи, Анцәа данҳаиҭа, ҳашԥеимыҳәо. Еилкаауп, насгьы аспорт аганахьала даҽа теннис асҩы ҷкәынак Аҩӡба. Ааи. Уигьы ақәҿиарақәа ааирԥшуеит. Иоуп, ақәҿиарақәа рацәаны аарԥшра иаҿуп. Ашықәс ҿыц аныҳәа азгәаҭара бзиа жәбома, насгьы абжьааԥны ишԥазгәашәҭо? Аныҳәа зегьы бзиа изымбо дыҟоума, нас, аныҳәа, ашықәс ҿыц аныҳәа ҳаԥылон, ауаа зегь шаԥылоз, уа иҟоуп, нас, ашықәс ҿыц уанаԥыло, ма уанықәшәо, ашәак уҳәоит, угәырӷьара, угәалаҟара ҽакала иҟалоит, насгьы хәыҷык иулшақәазгьы ак ҟауҵазар Аԥсны азы иулшоз хәыҷык, уигьы угәы иаахәаны уаԥылоит. Сара уажәы аҵыхәтәантәи ашықәс ҿыц гәыкала саԥылоит, сзаԥылогьы шәасҳәар сҭахуп. Абри аԥхьа саналагаз, убра Санкт-Петербург санықәгыла, убра аӡәи сареи иҟны саҵаханы саҟан, саҵахеит. Нас уи ауаҩы дахьықәԥо аӡәы даҵахоит, аӡәы диааиуеит. Хышықәса рахьынтәи иареи сареи ҳазеиқәымҭәаӡеит, уаҳа ҳазеиқәымшәаӡеит. Ҳанеиқәымшәа, сгәы икылхон, есымша саҵаханы сшаҟаз зымдыруа, сгәы икылхон абри. Шәшьа жәур шәҭахын. Сшьа зур сҭахын, иашала уҭахын, сшьа зур сҭахын. Анцәа имчала, абыржә ҳаиқәшәеит иареи сареи, уи саҵкысгьы иқәра маҷуп, иҵегьы ҭеиҭԥшлагьы иҵегь саҵкысгьы иҵегьы дыҟоуп, аха сара абас, нас аӡәы анцәа димыҳәо аӡәы акы, сара абри, шьҭа абри ауарҳалахь снеиуа саналага, ами, уи уажәадагьы ус сгәы иҭашәахьеит. Зны схала саныҟоу ауп, егьуп, абри Виачеслав Григори-иԥа Арӡынба дысгәаласыршәоит. Абри амч иҭоит, секретӡам, ари ҽакӡам. Ари адоуҳа имамызгьы, амч имамызгьы, ари еиԥш аиааира иҟалараны иҟаӡамызт аҳаӡы ду. Абри сизхәыцын, абааԥсы, анцәа иамышьҭа, анцәагьы ҳамҳәо, анцәагьы сызҳәаӡом, абни иоуп иаҳа сызхәыцуа. Абри сизхәыцын саннеилак, амчгьы убра исоуеит, аиааирагьы убра иснаргоит, сагьиааит. Убри уажәшьҭа сгәы рҭынчны ари ашықәс ҿыц сҭалоит, саԥылоит, шьҭа уаҳа хьаҳәа-ԥаҳәа сымаӡам. Уаҳа шәгәы акагьы ҵхаӡом. Уажәала егьыҵхом. Ҳаԥхьа џьара акы саҵаханы сҟалар, еиҭа сгәы ҵхалагоит, уигьы сымҩаикәа сшаҟәымҵуа саҟәымҵуам. Дауҭ, уара ушԥазыҟоу ашықәс ҿыц аныҳәа, насгьы иабазгәауҭо? Ашықәс ҿыц сара ара Аҟәа саԥылоит, избанзар ҳара иҳамоуп ҳара ҳрейдовый мероприатиақәа, ара, ну, Аҟәа усиленный режим ҳамоуп, ара сҩызцәа ашкол иҭоу зегьы ара ҳаҽны иҟалоит. Ашықәс ҿыц, ишԥашәасҳәари? Ашықәс ҿыц аусураҿы, ус макьана усураӡам, макьана аҵара уҵоит, аха? Аха ари ҳпрактикаҿ ҳхысуеит ҳара абри, ашықәс ҿыц абра, ну, Аҟәа ҳаазар ауеит. Ақалақь аҿы шәныҟәалома? Ааи, ақалақь аҿы ҳаныҟәалоит, аиолка, аконцертқәа ахьаало, убра ҳҟалоит, ну, определённый аҭыԥқәа ҳарҭоит, убра ҳҟалоит. Ажәакала, ақалақь ауааԥсыра ргәы ҭынчны аныҳәа иаԥыларц рылшоит, избанзар абҩыза арԥыс замана дахылаԥшуеит ақалақь аҿы аныҳәақәа шымҩаԥысуа. Зынӡа дсырԥхашьеит, иара усгьы дыԥхашьаҩын, зынӡа дсырԥхашьеит. Эльвира Анатоли-иԥҳа, шәара ашықәс ҿыц шәышԥазыҟоу, бзиа ижәбома, шәышԥаԥыло? Ашықәс ҿыц сара, нас, схәыҷы аахыс сгәы иаанагоит абри аҩны, аҩнаҭа иаднакыло зегьы, ахәыҷы иоума, аду роума, рҽеидыркылоит. Убри аҟнытә ҳара аҩны ҳаԥылоит схәыҷқәеи, сыԥшәмеи, сҭаацәеи, сареи. Ашықәс ҿыц еснагь угәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ус угәы иаанагоит, абри ашықәс ҿыц цеит, аха абри иааиуа шаҟа ҟасҵои, аха уигьы нас, уигьы нымҵәои, ани иҟауҵар иуҭаху зегьы иауӡом, аха убри иаҳа угәы шьҭнахуеит, иаҳа агәыӷра унаҭоит, ԥеиԥшк, нас уақәгәырӷьоит, егьиуеит. Убри аҟнытә еснагь агәалаҟазаара бзиа ацуп. Хымԥада, Эльвира, слықәшаҳаҭуп. Са сгәы иаанагоит, аҩны аныҳәаҿоуп, убри аныҳәароуп аҩны иазгәарҭо, аҭаацәа зегьы еизаны, ахәыҷи дуи зегьы, нас, еизгәарҭоит, еицеидтәалоит, аха зегь реиҳа бзиа избоит амзакы. Избан амзакы? Амзакы ауацәа, аҭынхацәа зегьы ҳанеибабо. Ауха 30 рзы арыцхә азаҳан аҩны уаԥылоит. Адырҩаҽны сасра, уашьа иҿы унеиуеит, уашьа уҿы дааит, уаҳәшьа, уашьа, уаҳәшьаԥа, зегьы ҳанеибабо амзакы, ҩба ахьычҳәам анеиаанӡа. Сара сгәы излаанаго ала, амзакы азыҳәан зегьы ицәаз џьысшьон. Избанзар, ауха шаанӡа узлацәои ашықәс ҿыц уахысны даҽа шықәсык уҭалоит. Зегь реиҳа иазгәасҭар исҭаху, нас аиҩызцәа, ақәлацәагьы ижәбома иахьа абра сахьаашәгаз, сахьаашәԥхьаз, курск аҿы еидтәалаз аишьцәа еиԥш ҳаҟан фышықәса, иахьагьы ҳаҟоуп, ҳанеибабалак даара сгәы иаахәоит, Борис Багателиа абра. Аҵара еицышәҵон. Аҵара еицаҳҵон, ауниверситет ҳаицҭан, АГУ, Аԥсуа аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Исгәалашәоит, убасҟангьы даараӡа раԥхьаӡа избеит абри ауаҩԥсы иудостоверение ианын «Мастер спорта СССР» ҳәа. О, уара, ари закәи, узусҭада, уара, сҳәан. Абас нас ԥыҭкгьы сирҵон адзиудо аганахьала. Избан, уахь ак сылымҭеит акәымзар, иара иҽақәырԥсны абни амузыкантцәа, уҩызцәа иакәым анааимашәклакгьы, зегь лоушьҭуа ҟасҵоит иҳәан, уи хар хәыҷык сцәҳагоит. Иара иааигәаӡагь сызцәажәом уи аганахьала, аха агьырахь сыбзиан. Иара ашәаҳәара Ашәаҳәара иара талант илоуп, даагылеижьҭеи, ари, ижәдыруа, Багателиа иаб ашәаҳәара дырҭаацәашәала ианааидтәалалакгьы, рызегь ашәа рҳәо уаха идтәаны, абас иҟоу ҭаацәоуп, азы абас иалҵыз ҷкәыноуп абри зҭаацәа иалҵыз, иара ахаангьы ашәа иҳәон. Знык уаламгеи, анота дунеихаан дахҟьаны дцаӡомызт, убра ҳаидтәалан аԥсуа шәақәа, сгәалашәоит, аԥсшьарақәа анҳамаз ауниверситет аҿы ҳаидтәалан ашәа анаҳҳәалозгьы сгәалашәоит. Уажәы ашәа шиҳәо агәра ҳиргароуп, Умар, агитара умоуп, избоит, ашәа ҳзуҳәоит. Борисгьы уи ашәа идыруазар, ус иҳәозар акәхап. Уи Борис изымдырыр ҟалоит, избанзар абра ҳа ҳҿы ателехәаԥшраҿы аус анызуазгьы бгәалашәоит ҳәа сыҟоуп, Есма. Убасҟан аԥхьатәи ашықәс ҿыц аибашьра ашьҭахь аҭыхрақәа ҳанналагоз, Инна ҳҿы аус луан, Ҳаџьым-ԥҳа Инна. Лара лсҳәеит, ишәыхьи, сҳәеит, зегьы ажәеинраалақәа шәымоуп, џьара жәақәак сышәҭар, ашықәс ҿыц ахҳәааны шәак шәзызымҩи, сҳәан. Уара иулшондаз ааихоуан, иаацәыргап ажәеинраала исылҭаз, иахьагьы абра енагь исыцуп, са исҳәалоит зны-зынла. Абри ашәа иахьа убри шәзысҳәар сҭахуп. Ҳӡырҩуеит. Сыдгьыл хәыҷ иахыҵуа, сыдгьыл хәыҷ иаҭаауа, шәааи, ҳаԥылап ашықәс. Аҭаца касқәа ухарцәу, уара ауп еҵәа зҵарцәу, ашықәс еиԥызшьуа, ашықәс ҿыц уара, аԥсҭазаара мҩасуеит, имҩасуеит ԥхьаҟа. Сыдгьыл, са сгәакьа лаша, абзиабара ҳзааит, ашықәс ҿыц ҳзааит, шәааи, ҳаԥылап ашықәс ҿыц. Абзиабара ҳзааит, ашықәс ҿыц ҳзааит, шәааи, ҳаԥылап ашықәс ҿыц. Аӡын, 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 ҿыц ицәырҵуаз саԥын, ҿыц игәылҵыз сышәҭыц сымалы. Аӡын, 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 ашықәс ҿыц ауха, ҿыцны сгәаҵа иҭалоит быблақәа ргәыкра. Аԥсҭазаара мҩасуеит, имҩасуеит ԥхьаҟа. Сыдгьыл, са сгәакьа лаша, абзиабара ҳзааит, ашықәс ҿыц ҳзааит, шәааи, ҳаԥылап ашықәс ҿыц. Абзиабара ҳзааит, ашықәс ҿыц ҳзааит, шәааи, ҳаԥылап ашықәс ҿыц. Ҭабуп, Омар, баша ашәа ицшәымҳәаӡеит, ицшәырхазар акәын, излашәылшоз ала. Уи сгәы иаанагоит, арыцхә аказы, ҩба рзы игоуп, ҳаибабоит ақалақь аҿы. Уи хәыҷыкгьы иазгәаҳҭоит, нас ари хәыҷыкгьы аҟара анышәҳәа, нас, иареи сареи иаҳдыруа акы еицаҳҳәап. Акы еицаҳҳәап. Ара сгәы шәырԥшааит. Ашәак сҳәандаз, сҳәап, шәзиа. Иара ус иаҳҳәап, уи иалакәым. Ари аҽаанбзиала аныҳәа иазку азыҳәан нас иҳалшалап. Аҩышьҭысхуеит аҩыџьбара, абар икәеикәеиуа ашәимыжәдоу аҩыџьара, ашәа гәырӷьара иуеит. Шьардамҭа, шьардамҭа, шеибаргәырӷьо шеилац, еицгәырӷьаша аҷамҭа, зқь нашықәса шәҭеит. Иаамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит ашампантәи аартра, аспортсмен иакәхап иаҳзаазыртуа. Ҳнаҭахьеит Амра ресторан. Аҳақ ишәмырхан. Сара усгьы сашьцылахьеит, аибашьра зегьы ҳахысхьеит, уара. Ахысыбжь сашьцылахьеит. Дашәҭа. Ашампантәи аҭаҳҳәеит, ушьҭа ҳәарада, адныҳәаларақәа ираамҭоуп. Эльвира Анатоли-иԥҳа, шәалага. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп иааиуа ашықәс ҿыц ақәҿиарақәа, агәабзиара, есыҽны ишәаҳаларц ажәабжь бзиақәа, агәалаҟазаара бзиа, ауаҩы ажәабжь бзиа аниаҳо, игәалаҟазаара анбзиоу, илымшо ҳәа егьыҟаӡам. Убри аҟнытә, иааиуа ашықәс ҿыц есыҽны иац ҽаанбзиала. Ҽаанбзиала. Омар? Жәлар Анцәа иныҳәааит, аԥсуа жәлар аԥхьа инаргыланы. Агәырӷьара, абзиара, агәҭынчра, еибашьрак ҟамлааит, аԥсуа жәлар рыдгьыл аҿы ухаангьы иԥшәымахо абас Анцәа иҟаиҵааит. Енагь аиааирақәа ҳго Анцәа ҳҟаиҵааит. Дауҭ? Иахьа ажәлар Аԥсны иақәынхо зегьы рыдысныҳәалар сҭахуп, иааиуа ашықәс ҿыц игәырӷьо, иччо, ихәмаруа иааԥылааит абри ашықәс ҿыц. Зегьы рзы абри ашықәс ҿыц иманшәалахааит, уаҳа. Иҭабуп, ҽаанбзиала, унеиаан. Иҭабуп, иҭабуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, ара итәоу ашәа шәнаргыланы, ҳабжьы заҳауа ателехәаԥшра иазыӡырҩцәа. Абри ашықәс ҿыц ҳазҭало, абзиарақәа ҟало, ақәнага ҟало, аиааирақәа ҟало, убас абзиарақәа шәзыҟало Анцәа иааиҵааит зегьы, ҽаанбзиала. Анцәа шәнашьҭа. Ҭабуп, ҭабуп, асасцәа, ҭабуп аамҭа ԥшааны ныҳәа аламҭалаз адырраҭарахь шәахьааз. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц хаҭа-хаҭала аманшәаларақәа шәзыԥшызаат, аихьӡара шәзыԥшызаат, шәнапы злаку аус аҿы еснагь шәманшәалахааит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иҭабуп ҳдырраҭара шәахьахәаԥшуаз. Ҳазҭало ашықәс ҿыц 2016 шықәса ишәзаанагааит абзиарақәа зегьы. Иҟалааит, иҟазааит Аԥсны еснагь аҭынчра, шьарда аамҭа. Ҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәарандаз. Ҽаанбзиала.